Aku adalah seorang yang punya banyak harta dan banyak anak. Kita dalam hidup ini yang ditanya orang cuma dua, amwal, harta, aulad, anak. Biasa orang-orang kaya itu dia bertanya, macam mana kereta awak, macam mana rumah awak, macam mana bisnis awak. Saya tak pernah ditanya orang harta karena saya bukan orang kaya, tetapi selalu ditanya anak. Beberapa kali di Malaysia ini ditanya, Ustaz Abdul Somad dari mana? Dari Riau, Sumatera. Anak dah berapa? Masih anak. Belum ada yang tanya bini berapa? Yang dia tanya adalah anak. Di dalam surah Al-Kahfi bercerita tentang seorang lelaki yang memiliki kebun, mengalir air di kebun itu cantik indah, dia angkuh dan sombong. Tapi tiba sahaja Allah Ta'ala hancurkan dengan satu hembusan angin, kering tanaman, berhenti air sungai, mati. Begitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa maknanya? Wahai manusia yang berakal, bila engkau ingin selamat daripada Dajjal, engkau sadari harta yang dimiliki Allah guna pakai untuk menolong agama Allah, kerana ini hanya pinjaman sesaat, selayang pandang saja. Tuan Guru, ya, apa makna taufik dan hidayah itu? Usah tanya-tanya, memang dari dulu dah macam itu. Taufik, kalahkan kehendak diri. Kehendak diri, makan. Kehendak Allah, jangan makan, puasa sunat. Kehendak diri, mata memandang sesuka hati. Kehendak Allah, tundukkan pandangan, lawan kehendak diri. Ini pemuda-pemuda Ashabul Kahfi. Kenapa tidak disebut orang tua? Kenapa anak muda? Kenapa orang belia? Karena orang tua hawa nafsunya memang sudah turun. Kalau ada orang tua nafsunya tinggi, ini memang Fir'aun juga ini. Na'udzubillah. Oleh sebab itu maka sab'atun yudhilluhumullah, 7 golongan yang mendapatkan naungan Allah. Yauma la dhilla illa dhilluh, hari itu tak ada naungan kecuali naungan atap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa dia? Syabun, pemuda belia, nasha'a fi ibadatillah, yang tumbuh dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi di luar sana susah, banyak godaan, banyak cabaran. Maka dibuatkan satu tempat untuk pemuda belia tadi menghadapi fitnah Dajjal. Di mana tempatnya? Darul Murtada. Dah dapat kan? Belok kiri, belok kanan, dapat juga simpang masuk ke dalam. Darul Murtada, dar rumah, Murtada orang yang mencari ridha Allah, bukan mencari ridha penguasa yang zalim, bukan mencari ridha harta benda, bukan mencari ridha manusia. Ridha nas ghayatun la tudrak. Kehendak manusia, keinginan manusia adalah sesuatu yang tidak akan mungkin kita dapatkan. Susah kita kalau ingin menyenangkan hati orang. Ustaz, kalau bagi tazkirah janganlah kuat-kuat. Kalau terlampau kuat, kami yang kena sakit jantung ni rasa-rasa takut nak mati aja mendengar. Kalau gitu nak cari ridha orang, ceramah lembut. Jemaah sekalian, marilah kita jaga pemuda belia kita. Kita takut kepada Dajjal. Ustaz, kalau bagi tazkirah kuatlah sikit. Jangan suara lembut, kami nak tertidur. Diikut cakap orang banyak. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kalau kau ikut cakap orang banyak, mereka hanya akan menyesatkanmu dari jalan Allah. Ikut kata Allah, ikut kata sunnah, ikut kata ulama, sir ala barakatillah, berjalanlah. Tak perlu kau ikut cakap orang. Anjing menggonggong, kafilah berlari. Ini anak muda belia ini jangan ikut cakap orang banyak, karena orang banyak ini hanya akan menghalang. Pemuda, ya, awak nak ke mana? Ke masjid. Oh, hati-hati ya. Kemarin ada beberapa orang yang selalu rajin ke masjid, 2 hari selepas tu mati.
Dia hanya buat kita down, jatuh. Bangkitkan semangat, langkahkan kaki. Yang ku cari ridha Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Yang kutuntut, ku cari adalah ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabat Nabi sudah mendapatkan itu semua. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Aisyah radhiyallahu anha, as-sahabah radhiyallahu anhum ajma'in. Sedangkan kita Ashabul Kahfi termasuk yang mendapat ridha Allah karena Allah membuat mereka akhirnya tertidurlah mereka di dalam gua. Bangun tidur perut pun lapar. Saya yakin puan-tuan pun sekarang ini lapar sebab bangun tidur. Tapi tidur mereka bukan kejap. Salah sami'ati wasdadu tis'ah, 300 lebih 9 tahun. Kenapa tak sebut saja salah sumi'ah wa tis'ah? Kenapa mesti ada kalimat wasdadu? Ternyata di balik itu ada makna. Bila dihitung kira menurut bulan Syamsiah 300, tapi kira Qamariyah 309. Makanya kita kalau ditanya orang umur, tanya dulu, umur Ustadz berapa? Syamsiah apa Qamariyah? Umur Abdul Somad 42 menurut Syamsiah, Februari, Maret, April, Mei. Tapi kalau menurut Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir tak sama. Sebab dalam setahun berlebih 11 hari, 10 tahun 110 hari, 300 tahun berlebih 9 tahun. Apa maknanya? Islam memakai dua perhitungan. Syams dan matahari sama-sama milik Allah. Hari ini yang dipakai orang Februari, Maret, April, Mei, Jun, Julai, Agustus Syamsiah. Muharram, Safar, Rabiul Awal Qamariyah. Allah tahu di akhir zaman kamu akan gunakan ini. Manapun perhitungan yang kamu pakai itu punya aku. Dan Ashabul Kahfi mengalaminya. Mau hitung kira pakai Syamsiah lama 300 tahun. Mau hitung pakai Qamariyah lebih lama 309 tahun. Itu kuasaku. Mereka tidak mati sampai akhirnya terbangun lapar. Sahabat memberikan uang dan dia katakan, belilah makan untuk kita bersama. Beli makanan ke pasar sana. Nanti kau beli makanan tapi pelan-pelan. Wal yatalattaf wala yus'iranna bikum ahada. Nanti beli pelan-pelan, lembut-lembut, jangan sampai orang lain tahu kerana kita dalam pelarian. Wal yatalattaf, lemah lembut, wala yus'iranna bikum ahada. Dia pun pelan-pelan. Apa pelajaran dari sini? Biasa orang kalau sudah lapar tak ingat kawan. Betul? Jangankan kawan, doa pun tak ingat. Tapi ini orang tidak. Lapar perut dia tetap ingat. Beli makanan untuk kawan orang ramai. Makanya kadang kawan bila bagi kita makanan sikit dia bagi. Nih ada sikit untuk awak. Kenapa awak bagi? Sikit tanda teringat, banyak makan sendiri. Ashabul Kahfi adalah muda belia yang tak melupakan sahabatnya. Walaupun amat sangat lapar, tapi tetap untuk membelikan makan bersama. Dan saat dibeli itulah baru ketahuan. Kami nak beli makanan, penjual makanan menengok uang. Ini uang sudah berumur 300 tahun yang lampau. Maka mereka pun membawa ini orang. Raja sudah berubah, raja yang adil. Mereka pun datang menengok semuanya. Selepas itu mereka pun mati pada mati yang sesungguhnya. Tadi hanya Allah menidurkan mereka saja. Untuk apa? Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Kisah itu sebutkan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqsusil qasasa, sebutkan cerita-cerita itu. Untuk apa? La'allahum yatafakkarun, supaya mereka berfikir. Makanya pemuda belia jangan biarkan. Wahai para pemimpin umat, bimbing umat ini khas untuk pemuda-pemuda. Pemuda-pemuda sini. Ya Ustaz Abdul Somad, kenapa bila saya bagi tazkirah kamu tak nak datang ke masjid ke surau? Kami tak nak datang ke surau. Kenapa?
sebab tajuk yang Ustaz bagi itu tak menarik lah. Okey, kamu nak macam mana? Kami nak supaya Ustaz bawa kami naik motor. Ustaz pandai tak naik motor? Pandai kata saya. Maka mereka siapkan motor. Nanti kami bonceng Ustaz ya. Tak, bagi je kat saya, kita cuba dulu. Dia sangka saya tak pandai. Saya bawa tinggal semua yang muda-muda. Baru dia tahu. Dia sangka saya lahir terus tua saja. Tak pernah muda ke? Lah sampai baru dia tanya, Ustaz boleh juga bawa ya? Dalam hati saya, kau tak tahu. Nah, lekatkan hati dia. Dia nak apa? Nah, kita ikut dulu. Mundur selangkah untuk boleh maju 3 langkah. Kita ikut dia dulu. Ustaz janganlah pakai jubah, janganlah pakai serban, pakailah celana jeans, pakai baju t-shirt, pakai ini, muda macam kami. Okey, kita mundur agak 2-3 langkah, lepas tu baru kita bawa. Ini penting. Da'i ad-da'i ilallah, mengajak ke jalan Allah. Ad-da'i ilallah bukan mengajak ke jalan yang lain. Kita ingin supaya mereka menjadi jundun min junudillah, tentera-tentera Allah yang akan melawan Dajjal, dan mereka inilah harapan kehadapan. Tapi kami dah tua. Bila kita sudah tua, anak cucu kita pula kita siapkan untuk menjadi tentera-tentera Allah. Takbir! Saya tak takbir tu nak uji je. Ini orang muda ke orang tua? Dari bunyi takbirnya tadi muda. Karena orang tua kita ajak takbir, takbir. Allahu Akbar. Dia tak boleh kuat. Buat sikit cincin lepas. Yang kedua, saya dibagi waktu 45 minit. Tadi dimulai pukul 7 kurang suku, sekarang dah pukul 7 lewat suku. Pukul 7 lebih 15 menit. Tinggal 15 minit lagi. Ternyata tazkirah depan anak muda ni waktu cepat berlalu. Yang kedua, bercerita tentang anjing. Maaf, anjing. Apa guna Quran 30 juzuk cerita anjing? Wa kalbuhum, anjing mereka. Bagaimana keadaan anjingnya? Basitu dhira'ihi bil wasit. Anjing itu menjulurkan tangannya, 2 kaki hadapan, untuk mengawasi. Mana tahu ada orang yang masuk mengganggu. Ini pelajaran yang kedua. Bila engkau tidak ulama, bila engkau bukan alim, bila engkau tak berilmu, andai engkau ditakdirkan menjadi seekor anjing sekalipun, berkhidmatlah untuk orang yang menolong agama Allah. Niscaya nama engkau akan disebut dalam Al-Quran. Andai yang disebut itu adalah seorang orang kaya yang menolong. Raja tak disebut. Raja yang menolong Ashabul Kahfi tak ada disebutkan. Tapi seekor anjing. Mengapa? Andai disebut raja, orang akan berkata, iyalah, dia kan raja, dia ada kuasa. Anjing. Tapi jangan balik dari sini semua nak beli anjing. Kenapa awak beli anjing? Walaupun seekor anjing disebut dalam ini syariat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun syariat anjing ini dah mahzuf, dah mansukh dah. Dalam syariat Nabi Muhammad SAW anjing tak boleh. Siapa yang di rumahnya ada anjing, 1 hari amalnya dikurang sebesar Bukit Uhud. Bukit Uhud itu panjangnya 7 km. Amal dia sebesar bisul. Maka tiap hari amal dia kurang. Tapi ini bercerita, berkhidmatlah untuk menolong agama Allah. Saya dulu tazkirah ke Jawa, ada kiai yang bertanya ke saya, Ustaz, keturunan ulama? Entah. Ayah saya tak ulama, mak saya tak ulama, tapi pernah berkhidmat pada ulama. Oh iya, mak saya, dia cerita kalau dia pergi ada jemputan, dia tengok di situ ada ulama. Dulu bila Tuan Syekh Fulan ada, aku siapkan pulut kuning, aku siapkan ayam panggang, aku siapkan minum. Kenapa mak? Sebab aku nak berkhidmat pada ulama. Saya ceritakan ni bukan saya nak minta puan siapkan pulut kuning dengan ayam panggang. Jangan salah faham.
Ayah saya pun berkhidmat pada ulama. Apa kata kiai di Jawa tadi? Oh, baru kami faham. Apa tuh kiai? Berarti Ustaz Somad ini adalah doa daripada orang tua yang berkhidmat, ulama itu mendoakan. Dalam hati saya, dia nak puji saya. Rupanya dia puji mak ayah saya. Begitu dituliskan oleh para ulama, kita berkhidmat pada orang yang menolong agama Allah Subhanahu wa taala, sampai-sampai binatang yang hina kalau kena air liurnya tak cukup basuh dengan air 6 kali, mesti ada 1 kali dengan air bercampur tanah, kotor, najis, mughallazah, berat, keras, tapi Allah sebut dia dalam surah Al-Kahfi. Anjing biasa disebut sesuatu yang tak elok. In ta'mil alaihi yalhas au tatrukhu yalhas. Anjing itu amat sangat bodoh, jahil, tak elok. Engkau lempar dengan batu, dia menjulurkan lidah. Engkau biarkan pun menjulurkan lidah. Tapi kali ini Allah memuji. Kenapa? Karena dia diberi nyawa hidup, dan kehidupannya itu untuk berkhidmat kepada Ashabul Kahfi. Apa iktibar pelajaran yang kita ambil? Kalau seekor anjing yang hina, kotor, mughallazah saja begitu dimuliakan, maka kita sebagai hamba yang diberi Allah Ta'ala akal, gunakan untuk menolong agama Allah sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Abdul Somad, kau bukan ulama? Ya, aku bukan ulama. Aku hanyalah orang yang selalu menyebut pendapat ulama. Qala Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, qala Malik bin Anas, qala Nu'man bin Thabit, qala al-Imam an-Nawawi, qala Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, qala al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, qala al-Imam Ibnu Hajar Al-Haythami, qala fulan. Kerana selalu mengambil pendapat ulama, lama-lama disangka orang ulama, padahal tidak ulama, hanya orang yang rajin mengambil pendapat para ulama. Adapun ulama-ulama, maka jangan heran bila tuan-puan tengok di FB saya, Ustaz Abdul Somad pergi pada ulama fulan, Ustaz Abdul Somad pergi pada ulama fulan. Saya ingin, walaupun saya tak pernah berkhidmat memperbaiki kehidupan mereka, paling tidak saya pernah mengambil iktibar pelajaran seperti yang disebutkan Allah. Ingin selamat dari fitnah Dajjal, nih kita lakukan. Baca surah Al-Kahfi, ada hikmah, iktibar. Fa'tabiru, ambil pelajaran. Ya ulil absar, wahai orang yang memiliki pandangan batu. 3. Ana aktsaru amwalan wa aulada. Aku adalah seorang yang punya banyak harta dan banyak anak. Kita dalam hidup ini yang ditanya orang cuma 2. Amwal, harta, aulad, anak. Biasa orang-orang kaya itu dia bertanya, macam mana kereta awak, macam mana rumah awak, macam mana bisnis awak. Saya tak pernah ditanya orang harta karena saya bukan orang kaya, tetapi selalu ditanya anak. Beberapa kali di Malaysia ini ditanya, Ustaz Abdul Somad dari mana? Dari Riau, Sumatera. Anak dah berapa? Masih anak. Belum ada yang tanya bini berapa? Yang dia tanya adalah anak. Di dalam surah Al-Kahfi bercerita tentang seorang lelaki yang memiliki kebun, mengalir air di kebun itu cantik, indah, dia angkuh dan sombong. Tapi tiba sahaja Allah Ta'ala hancurkan dengan satu hembusan angin, kering tanaman, berhenti air sungai, mati. Begitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa maknanya? Wahai manusia yang berakal, bila engkau ingin selamat daripada Dajjal, engkau sadari harta yang dimiliki Allah guna pakai untuk menolong agama Allah, kerana ini hanya pinjaman sesaat, selayang pandang saja. Ma'akal tak, harta yang kau cari untuk kau makan, fa'afnaita, busuk. Wa malabista, harta yang kau beli untuk pakaian, lapuk. Wa matasaddaqta, mana yang kau infak wakafkan, itulah yang akan menyelamatkan umat dari Dajjal, dan engkau pun akan selamat dari Dajjal. Nih tanah, ini tanah, yang di luar sana pun tanah. Apa beza tanah ini dengan tanah sana? Tanah sana akan dibagikan kepada ahli waris, habis, jual, pakai, jual. Tapi tanah ini la yuhabu, tak boleh dihibahkan, wa la yurazu, tak boleh diwariskan,
wala yuba'u, tak boleh dijual. Kenapa? Waqaf, waqafa, waqaf, berhenti, tak bergerak. Dia sudah diwakafkan untuk umat lillahi ta'ala. Kita malam ini, sebelum saya datang, saya dah dengar tazkirah. Tadi masa kalau saya turun dari kereta, saya tengok, nampaknya kita dah lambat. Orang dah bagi tazkirah. Kenapa kita lambat? Rupanya datang terlampau cepat. Belum sembahyang subuh lagi. Apa maknanya? Sebelum subuh dah ada tazkirah. Lepas itu subuh berjamaah. Lepas itu ada zikir bersama. Lepas itu ada doa. Lepas itu ada tazkirah lagi. Maka kita yang duduk hidup ini mengalir pahalanya kepada yang setelah meninggal dunia. Kerana apa? Kerana hartanya untuk wakaf. Yang paling tinggi zakat wajib. Tak ada zakat infak. Tak ada infak sedekah. Wakaf khas, ada 4 syarat. Waqif, orang yang berwakaf. Mauquf alaih, orang yang menerima wakaf. Nazir namanya. Mauquf bih, benda yang diwakafkan. Ijab wal qabul. Aku wakafkan tanah ini untuk membina pemuda-pemuda yang akan berhadapan dengan Dajjal tunai. Aku terima. Apakah mesti begitu bunyinya? Itu contoh saja. Supaya apa? Supaya kita yang mencari harta ini makin bersemangat. Jangan kerana bercara tentang Dajjal lalu kita berhenti usaha. Yang bisnis, orang Melayu yang berbisnis, teruskan bisnis. Yang menanam pokok kelapa, tanam. Kenapa Ustaz ingat kelapa? Itu saya nampak. Yang bertanam padi sejauh mata memandang. Kenapa Ustaz ingat padi? Dalam perjalanan di Kedah memang saya tengok padi menguning, hijau kuning. Padi. Itu padi luar. Ya padi itu semua Ustaz. Padi awak? Tak punya orang lain. Dalam Islam kita disuruh ingat mati, bukan berarti untuk meninggalkan dunia. Jangan sampai salah kaji. Selepas ikut tazkirah dulu, semasa belum hijrah, belum tobat, semangat mengejar dunia. Selepas itu ya, padi tinggal, kelapa tinggal, bisnis tinggal. Awak macam mana? Saya dah tinggalkan semua Ustaz, saya nak mati. Bila kita tinggalkan dunia ini, diambil orang lain. Mereka akan kuasai dunia. Kita tetap genggam dunia, tetap ambil dunia ini, tapi bukan untuk dunia. Apa beda kita dengan mereka? Mereka mengambil dunia untuk dunia, sedangkan kita mengambil dunia untuk bekal akhirat. Jangan dengarkan tazkirah. Jangan banyak-banyak kereta, kereta tak bawa mati. Jangan banyak-banyak rumah, rumah tak bawa mati. Mesti dirubah tazkirah. Mesti banyak kereta, kereta dibawa mati. Mesti banyak rumah, rumah dibawa mati. Ustaz, di mana betul? Mana ada kereta bawa mati? Kereta engkau berapa? Ada 5, 2 saja rumah. Yang 3 kereta wakaf untuk sekolah Islam, kereta wakaf untuk jenazah, kereta wakaf untuk masjid. Itulah yang boleh dibawa mati. Yang 2 ini diambil bini engkau untuk nikah pada laki yang baru. Yang 3 itulah yang kau bawa mati. Rumah untuk apa banyak-banyak? Buat rumah banyak-banyak. Berapa rumah? 5. 1 rumah engkau dengan istri engkau. Yang 4 ini rumah tahfiz Quran 1, rumah tahfiz Quran 2, rumah tahfiz Quran 3, rumah tahfiz. Begitu. Itulah yang akan dibawa mati. Ini tazkirah mesti diluruskan. Banyak orang sekarang lepas ikut tazkirah tak dia urus dunia. Wabtaghi fima ataakallahu daral akhirah. Cari persiapan untuk di akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan lupa bekal di dunia. Jangan lupa di dunia ini adalah ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini tanaman yang akan kita petik di akhirat. Sedangkan padi ditanam tumbuh juga rumput. Konon rumput yang kita tanam takkan tumbuh padi. Apa yang ditanam itu yang akan dituai. Tangan mencincang, bahu memikul. Angin ditanam, badai yang akan datang. Oleh sebab itu maka Ashabul Kahfi mengingatkan kita. Surah Al-Kahfi membuat kita menjadi merenung sejenak tentang orang yang punya kebun indah. Di tengah gurun pasir panas ada air mengalir, tapi Allah kuasa. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Pelajaran yang keempat,
Ya Dzulqarnain, inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ard. Sesungguhnya ada kelompok yang jahat bernama Ya'juj dan Ma'juj, membuat kerusakan di atas muka bumi. Wahai raja yang adil muda bernama Dzulqarnain, tolonglah engkau buatkan bagi kami tembok yang boleh menjadi pemisah antara kami dengan Ya'juj dan Ma'juj. Apa ini yang keempat? Pentingnya kekuasaan. Maka umat Islam harus memegang politik. Orang Islam harus berpolitik. Mana contohnya? Dzulqarnain. Dzul punya, Qar tanduk, Qarnain dua tanduk. Dzulqarnain punya dua tanduk. Sapi kan? Kerbau, na'udzubillah. Dzulqarnain orang yang punya kekuasaan. Karena zaman dulu, raja-raja zaman dulu itu kopi dia itu macam ada dua tanduk di atas. Boleh juga maknanya orang yang pernah berkuasa berabad-abad. Abad, Qarnain berabad-abad lamanya, dan nama dia abadi sampai hari ini. Masalah siapa dia, dari mana kampungnya, hidup di mana, ikhtilaf apakah dia Alexander the Great atau bukan, itu adalah tema kajian tafsir tahlili. Yang perlu kita ambil pelajaran dari ini adalah bahwa Dajjal akan takut pada orang yang punya kekuasaan. Dengan kekuasaannya itu dia menolong agama Allah. Seandainya Nabi Muhammad SAW hanya mengajak orang sholat subuh berjamaah, mengajak berzikir, mengajak puasa sunat, Abu Jahal, Abu Lahab tidak akan marah. Mengapa Yahudi, Bani Nadir, Bani Quraisyah, Bani Qainuqa marah? Karena Nabi SAW berkuasa. Kuasa itu kemudian dipindahkan kepada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, Turki Utsmani. Maka umat Islam mesti ada kekuasaan, barulah kita boleh melawan Dajjal. Jangan pernah bermimpi melawan Dajjal bila tidak ada kekuasaan. Jangan sampai umat Islam berpikiran politik itu jahat, maka umat Islam harus menjauhi politik. Kalau sampailah orang Melayu Islam menghindari politik, na'udzubillah. Tapi Abdul Somad bukan orang parti. Abdul Somad tidak pernah bercerita. Tengok tazkirah, pernahkah bercerita tentang ini? Tidak. Hanya bercerita tentang kitab yang ditulis oleh Imam Al-Mawardi mazhab Syafi'i tahun 450 Hijrah, Al-Ahkam As-Sultaniyah, hukum hakam kesultanan. Sultan diambil dari kata sultan, kekuasaan. Orang yang punya kekuasaan disebut sultan. Umat Islam tidak akan pernah menegakkan Islam kalau tidak ada kekuasaan. Agama-agama lain pun tegak karena ada kekuasaan. Agama Buddha lemah. Siddhartha Gautama mati, Buddha dalam keadaan lemah. Bila Buddha menjadi kuat? Ketika ada kekuasaan seorang kaisar bernama Asoka. Tidak, Soka sengsara, Asoka tidak sengsara. Dialah yang mengembangkan agama itu. Agama Kristen lemah, 300 tahun menjadi makanan singa, gladiator. Seorang kaisar Rom, hobi suka dia menengok manusia bertarung dengan singa. Makanan singa itu siapa? Kristen. Ada orang Kristen, makanan singa. Sampai akhirnya seorang kaisar yang berkuasa bernama Kaisar Konstantin berkuasa, barulah bangkit agama Kristen. Lalu kemudian dia membuat kota yang besar bernama Konstantinopel. Andai Abdul Somad ini punya kekuasaan, kota dia bina bernama Somadinopel. Konstantin dibina oleh Konstantin, membina Konstantinopel. Lalu kemudian datang Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih tidak robah nama itu menjadi Muhammadinopel, tapi dia robah nama kota itu menjadi Istanbul. Orang Turki menyebutnya Istanbul, kota Islam. Apa maknanya? Kekuasaan. Baca surah Al-Kahfi. Jangan seumur hidup baca surah Al-Kahfi bicara kekuasaan. Jangan, kita tak boleh berkuasa. Kita mesti miskin, susah melarat. Allahumma ahyini miskinan, hidupkan aku dalam keadaan miskin. Terakhir, apa yang mesti kita ambil?
izinkan aku bersama engkau wahai Khidir. Khidir dari kata akhdar, hijau. Khidir hijau. Kenapa begitu? Bila dia pijak rumput yang kuning menjadi hijau. Beza dengan kita, rumput hijau kita pijak jadi kuning. Ikan masin sudah mati, kami nak jumpa Khidir. Macam mana kami boleh jumpa Khidir? Bawa ikan mati. Nanti bila ikan itu melompat hidup, itu dah dekat Khidir. Kita tak, ikan hidup bila kita ada di situ mati, merusak alam. Maka ada masanya kita sebagai ulama yang dikatakan orang alim, rupanya ilmu kita belum seberapa. Kata Khidir, engkau tak usah ikut aku. Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Engkau bila ikut aku tidak akan sabar. Tidaklah Khidir, ikutlah, kejap aja pun jadi. Okeylah bila nak ikut, ayo ikut. Ikutlah. Tiba saja betul, nampak kapal elok berlayar. Khidir panggil, hei yang punya kapal, sini kejap. Mana dekat dia rosak itu kapal. Kata Musa, kenapa engkau rosak ini kapal? Isa innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Aku dah cakap pada engkau Musa, engkau takkan sabar bila berjalan sama aku. Bila engkau tak sabar, stop, jangan jalan lagi. Oke, aku sabar. Ya, kita jalan lagi. Jalan. Nampak anak kecil, dia bunuh. Kenapa engkau bunuh? Aku dah katakan engkau tak akan sabar. Oke, aku sabar. Ikut terus lagi berjalan. Sampailah ke suatu tempat, ada rumah yang sudah tua, rosak, lapuk. Dia bina pula rumah ini, dia buatkan pagar yang elok. Kenapa pagar engkau buat? Aku dah bagi tahu engkau takkan sabar. Nampaknya memang engkau tak boleh ikut aku Musa. Hadza firaqu baini wa bainik. Inilah perpisahan aku dengan engkau. Saunabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alaihi sabra. Aku akan berikan penjelasan pada engkau tentang 3 perkara yang engkau tadi berjalan dengan aku, engkau tak sabar. Yang pertama, ammas safinatu fakanat limasakin. Perahu yang aku rosakkan tadi punya orang miskin. Wa kana wara'ahum maliku ya'khudhu kulla safinatin ghasbah. Di sana ada seorang raja yang zalim. Bila dia tengok ada sampan yang elok, dia ambil. Maka aku rosakkan. Maka bila dia tengok ada sampan rosak, yang rosak, pergilah lagi. Budak kecil tadi kenapa bunuh? Budak kecil nanti bila dia dah tua, dia akan derhaka pada orang tuanya. Maka daripada dia tua, kecil dia bunuh dulu. Rumah tadi, itu rumah anak yatim piatu. Di bawah tanah itu ada harta warisan pusaka. Bila rosak nanti diambil orang. Aku benakan supaya budak itu nanti dewasa, dia boleh berbakti pada orang tuanya yang sudah meninggal dunia. Maka kita berpisahlah Musa. Berpisahlah Khidir dengan Musa. Waktu kita pun habis, kita pun berpisah juga. Maknanya apa? Jangan sombong, jangan angkuh, baru ada ilmu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saya tak angkuh, tak sombong. Maka saya tak pernah merasa menggurui, menceramahi orang. Tuan-puan, para asatiz, izinkan saya sampaikan tazkirah selama 60 menit. Yang baik dari Allah, yang tak baik dari saya sendiri. Bila ada yang salah, tunjuk, ajar, luruskan saya. Karena kita jangan pernah, ini kadang banyak orang sombong, baru ada tazkirah 2-3 tempat sudah merasa selevel dengan Imam Syafi'i. Syafi'i makan, saya makan. Syafi'i minum, saya minum. Syafi'i baca Quran, saya pun baca. Maka Syafi'i berijtihad, saya pun berijtihad. Jangan ikut Imam Syafi'i, kembali ke Quran dan Sunnah. Syafi'i yang awak cakapkan tadi, Syafi'i mana? Syafi'i dekat rumah awak. Mohon maaf, yang nama Syafi'i jangan sakit hati. Apa hikmah yang kelima? Jangan pernah mengaku alim, tapi jadilah muta'allim, belajar. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Sesiapa saja yang melalui suatu jalan, dia ambil ilmu di jalan itu, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah mudahkan baginya jalan ke surga. Saya datang ke Malaysia tidak berniat mengajar. Saya datang ke Malaysia berniat belajar, mengambil pelajaran dari Malaysia. Makanya kalau saya balik selalu saya cerita, saya di Malaysia kemarin singgah ke surau. Apa yang saya tengok? Hari Isnin malam Khamis PK, Khamis malam Jumat baca Yasin. Di Malaysia mereka jelas siapa gurunya, mana gambarnya, dari mana dia belajar, apa tazkirah. Kenapa kita? Saya di Malaysia, apa yang saya ambil pelajaran? Setiap masjid ada dapur, setiap tazkirah ada makan.
saya ceritakan supaya orang ramai datang ke masjid. Nah ini, jadi niat saya ke Malaysia bukan mengajar, belajar. Banyak yang saya dapatkan bahwa dalam belajar itu sempat ada orang mengambil pelajaran, alhamdulillah. Nah, itulah 5 pelajaran. Nanti kalau ada ustadz yang boleh menyampaikan 10 ilmu, dia lebih banyak dari saya. Ada ustadz yang menyampaikan 3 pelajaran dari surah Al-Kahfi, oh lebih banyak ilmu Ustadz Somad. Tak, dia sampaikan 3, mungkin lebih dalam. Wa fawqa kulli dzi ilmin alim. Bila kita amalkan yang 5 ini, insya Allah mudah-mudahan doakan kita semua terselamat daripada Dajjal. Amin. Oh, ada yang lupa hikmah daripada melawan Dajjal ini. Oh, sebenarnya tak lupa, dah masuk poin yang ketiga tadi, harta benda yang kau makan busuk, yang kau pakai lapuk, yang kau wakafkan, kesedekahkan, itulah yang dipakai untuk hari esok. Mestinya waktu saya sedang bercakap itu tadi, keluarlah uncang duit untuk kutip derma. Kenapa tak masa-masa itu tadi sedang panas-panas, yang kau makan busuk, yang kau pakai lapuk, keluar dia. Ini dah sejuk dah, paksa ulang balik. Ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang kau pakai lapu. Kenapa tak ada uncang keluar nak kutip derma? Rupa-rupanya di kedah orang derma tak lagi masuk RM1, RM2, dia terus saja transfer banking, langsung terus saja melalui bank. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya dah transfer. Berapa? RM2. Cemana nak masuk surga RM2? Mana soal jawab? Assalamualaikum Ustaz, coba terangkan perbezaan ahli sunnah dengan syiah. 5 je Ustaz ni, dari tadi 5 je. Beza kita dengan ahli sunnah dengan syiah 5. 1, syiah itu rukun imannya wajib beriman pada imam 12. Bila mati, bila meninggal Nabi digantikan Sayyidina Ali, Ali meninggal digantikan Sayyidina Al-Hasan, Hasan meninggal digantikan Sayyidina Al-Husain, Husain meninggal digantikan Sayyidina Zainal Abidin, Zainal Abidin digantikan Muhammad Al-Baqir, Muhammad Baqir meninggal digantikan Ja'far Shadiq, Ja'far Shadiq meninggal digantikan oleh Musa Al-Kazim, Musa Kazim meninggal digantikan oleh Ali Ridha, sampailah kepada imam yang ke-12. Imam yang ke-12 itu masih hidup, sekarang bersembunyi di gua di Sirdap, Irak. Di pintu gua itu dipasang lilin-lilin bunga-bunga. Mereka panggil, hai imam, keluarlah imam. Kenapa engkau tak keluar juga? Keluar imam, keluar imam. Siapa yang tak percaya kepada imam 12, kafir, halal darahnya. Apakah tuan-puan percaya pada imam 12 ini? Kafir, halal darah. Itulah letak persimpangan kita dengan Syiah. 2, bahwa setelah Nabi Muhammad SAW meninggal mesti digantikan oleh Sayyidina Ali. Maka sesiapa saja yang mengambil itu berarti dia kafir. Maka Abu Bakar dan Umar itu kafir. Maka ada doa khusus melaknat, namanya doa kasrus sonamain, doa untuk menghancurkan 2 berhala Quraisy. Allahumma al'anhuma, setiap sembahyang subuh dibaca, ya Allah laknatlah Abu Bakar dan Umar yang sudah merampas kekuasaan Ali. Sedangkan kita Ahlussunnah cinta kepada Ali dan cinta kepada Abu Bakar. Wa ala alihi wa ashabihi, keluarganya kita cinta. Saya cinta Hasan, saya cinta Husain, saya cinta Fatimah, saya cinta Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain, Sayyidatuna Fatimah, saya cinta ahli bait. Tapi saya cinta juga kepada sahabat Nabi. Sedangkan mereka mengatakan semua sahabat Nabi kafir kecuali 3, Salman Al-Farisi, Miqdad bin Aswad, Abu Dzar Al-Ghifari. Lain daripada itu kafir. Maka mereka tak menerima riwayat Abu Hurairah, karena Abu Hurairah kafir. Mereka tak menerima riwayat Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas kafir. Bila kita sebut Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, apa kata mereka? Laknatullah alaih. Jadi kalau ada orang yang berkata Syiah itu saudara kita, dia kawan kita, kita beza-beza sikit aja, macam beza Maliki, Hanafi, Hanafi, Hambali. Oh macam tu ya, ya. Jadi kalau nanti engkau sholat tarawih, engkau katakan Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia di sebelah engkau mengatakan Abu Bakar laknatullah alaih,
Boleh engkau kata engkau kawanku, engkau peka ke bodoh. 3. Quran yang sekarang tidak original, karena Quran yang sekarang itu adalah dibuat-buat oleh Utsman, Mus'haf Utsmani. Utsman punya kerja, mereka bakar Quran yang original, mereka buat Quran baru. Sedangkan kita Ahlussunnah mengatakan Quran itu mutawatir. Apa makna mutawatir? Rawahu jam'an an jam'in yastahilu tawatu'uhum 'alal kadhib. Mereka tidak. Kata mereka Quran yang asli Mushaf Fatimah. 4. Mereka mengatakan nikah mut'ah adalah bagian dari akidah. Al-mut'atu aqidatuna. Nikah mut'ah adalah akidah kami. Itu siapa yang tidak mau nikah mut'ah, maka berarti dia tidak. Nikah mut'ah itu bagaimana? Nikah bayar cukup limit waktu. Aku nikahi engkau dengan mahar 100 ringgit hingga pukul 5 petang nanti, tunai, sah. Nah, banyak yang nak kan? 6. Dia ada taqiyah. Susah berdebat dengan Syiah sebab dia taqiyah. Taqiyah berlindung. Bila di sini banyak ahlu sunnah, awak Syiah. Saya sunni. Saya sunni. Bila banyak di sini mulai 50-50, 50%, 50%, awak sunni ke sini. Saya susi. Sunni Syiah. Ingat, berhati-hati dengan Syiah. Bagaimana dengan Wahabi, Ustaz? Adik-beradik dia tak terima kalau bukan ustaz ulama dia. Ulama dia tak banyak. Bila tidak ulama dia, maka dia katakan pelaku bid'ah, kullu bid'atin dhalalah, kullu dhalalatin finnar. Macam mana Abdul Somad? Abdul Somad ustaz ahli syubhat. UAS, ustaz ahli syubhat. Dia ejek-ejek saya. Dia ejek-ejek saya di internet. Ustaz tak marah? Tak. Kenapa Ustaz tak marah? Saya tak pernah baca komen. Ada sebagian saya baca. Oleh sebab itu maka ini dia tak boleh beza, menerima perbezaan. Asal beza dengan dia bid'ah. Beza sedikit bid'ah. Padahal perbedaan ulama itu tak pernah Imam Hambali membid'ahkan Imam Syafi'i kerana kunut subuh. Tak pernah Imam Maliki membid'ahkan mazhab Syafi'i kerana basmalah jahar. Maka perbedaan ulama dalam masalah mazhab tidak serta-merta membuat kita boleh mengatakan bid'ah. Mereka terlalu mudah untuk membid'ah. Bid'ah. Dia lupa bahwa ketika engkau katakan saudaramu bid'ah sama dengan dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Bid'ah. Itu artinya sama dengan neraka. Padahal Allah sudah siapkan surga yang begitu luas, seluas langit dan bumi. Mereka tidak. Mereka berpahaman isi surga itu cuma 3 aja. Dia, guru dia, bini dia. Lain daripada itu masuk neraka jahanam semua. Na'udzubillah. Lalu bagaimana cara kita selamat? Tak lain tak bukan belajar, mengaji, pahami mazhab-mazhab. Adakah Islam membenarkan perkawinan campur muslim berkahwin dengan lelaki Kristian? Kalau terjadi muslimah menikah dengan muslim, tiba saja muslim ini murtad, automatically pernikahannya fasah. Kalau dia tetap serumah, maka zina, haram, na'udzubillah, fasah. Ulil amri wajib memisahkan 2 orang. Sedangkan yang sudah nikah saja wajib difasah, apalagi yang belum nikah. Maka kita jaga. Ini aneh. Kenapa mesti muslimah menikah dengan non muslim? Tak adakah anak muda di Kedah nih yang jantan dan perkasa untuk menikah dengan anak muslimah? Kenapa mesti dia yang menikahi? Mana laki-laki kita? Oleh sebab itu maka la tunkihul musyrikin, jangan kau nikahkan, la tankihul musyrikin hatta yu'min, jangan kau nikahkan anak gadismu, adikmu, cucumu muslimah dengan lelaki yang tak Islam. Wala amatum wala abadum mu'minun khairum min musyrikin. Seorang lelaki hamba sahaya berkulit hitam buruk lebih baik daripada
musyrik walau a'jabakum, daripada seorang musyrik walaupun dia mengagumkan, menyenangkan, kaya raya, banyak harta, tapi yang ditengok adalah iman. Idza ja'akum man tardawna dinahu, kalau kau tengok ada seorang lelaki yang kau suka din agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya, fazawwijuhu, nikahkan dia dengan anak gadismu. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun harib, kalau tidak kau lakukan terjadi kerosakan yang amat sangat besar. Wahai tuan yang punya anak gadis, wahai puan yang ada anak gadis, nikahkanlah dengan anak-anak lajang yang soleh-soleh ini. Jangan buat mahar terlampau mahal. Bila mahar mahal, maka zina murah. Pemuda-pemuda yang nak nikah lepas ini terus datang. Ini hati mereka sedang lembut. Jangan petang nanti naik harga lagi. Boleh Ustaz terangkan sebelum masuk khutbah? Tok Bilal ala fas salawat, sedang Nabi bersabda doa yang makbul, doa ketika masuk khutbah kedua. Jadi contohnya sebagai Tok Bilal nak baca selawat atau berdoa saja. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Khatib pun duduk. Bilal berselawat, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Kata Bilal, aku nak berdoa. Ini kan doa mustajab. Dalam satu hari Jumat itu ada 40 titik doa makbul menurut ijtihad ulama. 40 titik. Kata Nabi, hari Jumat itu macam cermin, ada satu titik hitam. Siapa yang berdoa tepat pada titik hitam itu doanya makbul. Kata ulama dijelaskan 40 masa titik itu, mulai pagi, petang, siang, malam sampai petang sebelum azan maghrib. Salah satu titik itu adalah antara dua khutbah. Itulah maka ketika antara dua khutbah orang berdoa. Nah, Bilal nak berdoa, maka kata dia, aku hari Jumat ni berhentilah, aku nak berdoa. Berhenti dia berselawat. Wahai Tuan Bilal, engkau tetap berselawat, karena doamu dikabulkan Allah, 30 kebaikan engkau dapat. Man shalla alaiya salatan, sesiapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebajikan. Wa hutat anhu asyara sayiat, Allah tutupi 10 dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, Allah naikkan 10 darajah tingkatan kebaikan kemuliaan. Maka yang kau niatkan disampaikan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saya ada satu kekeliruan. Adakah Tok Khatib sedang baca doa bila di atas mimbar kita perlu angkat tangan, karena ada setengah ustaz angkat dan ada setengah ustaz tak angkat? Kata ustaz yang satu, bila kamu angkat tangan, maka yang mengangkat tangan itu, kata Nabi, Allah sudah memburukkan kedua tangan itu. Jumat ini, Jumat hadapan, datang satu lagi ustaz, kamu berdoa, angkatlah tangan. Betapa sombongnya orang yang berdoa tak mengangkat tangan. Jumat ketiga dia tak datang, karena dia pikir aku di luar masjid dulu nak kelahi, masuk masjid ni nak lembutkan hati, tapi lepas masuk masjid ni hati makin keras, nak meninju menumbuk orang sendiri. Maka sebenarnya ini masalah khilafiyah. Yang berdoa mengangkat tangan, apa dalil dia? Dalilnya manakala Nabi berkhutbah, masuk seorang Arab Badui di pintu. Apa kata Arab Badui? Halakatil amwal ya Rasulullah, harta kami sudah hancur, rumah kami rubuh, kebun kami kering, tanaman kami mati, ternak hewan kami mati, maka tolong turunkan hujan. Nabi angkat tangan, aghithna aghithna aghithna, turunkan hujan, turunkan hujan. Belum selesai sholat Jumat, mereka keluar basah pasir Madinah karena hujan turun. Begitulah makbulnya doa Nabi Muhammad SAW. Kita minta 3 bulan tak turun-turun. Kata yang bersetuju dengan angkat tangan, inilah dalil boleh mengangkat tangan. Kata yang tak bersetuju, ini khas untuk istighatsah, minta hujan. Untuk di luar itu tidak. Ini perbezaan pendapat di kalangan ulama antara am dan khas. Yang melakukan masih ada dalil, yang tak nak melakukan pun ada dalil. Ustaz Somad, kadang saya angkat, kadang tak saya angkat.
Bila ustaz tak angkat, sebelah kiri tangan dibagi tungkat, sebelah kanan pegang tangga mimbar. Cemana nak angkat? Mimbar tuh tinggi, angkat gak ayat, jatuh. Ya, pegang kanan. Allahu a'udzu muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i. Cemana nak angkat? Tapi kadang mimbar tak tinggi, sedang saya angkat. Nah, ini termasuk dalam perkara masalah khilafiyah. Bagaimana batasan syar'i pergaulan antara lelaki wanita? Sebab mutakhir ini dalam kerja-kerja atas nama Islam pun ada gurau senda, makan sekali sekala sesama tak mahram. Awak kenapa makan dengan dia? Awak kan tak mahram. Dia dah macam akak saya, dia dah macam adik saya. Berawal dari macam, berakhir dengan macam-macam. Orang yang mengatakan tidak apa-apa berjalan bersama tak mahram, berarti dia sama dengan mengatakan masalah sembahyang engkau tahu ya Allah, masalah puasa engkau tahu ya Allah, masalah makan engkau tahu ya Allah, tapi masalah aku dengan dia ini aku lebih tahu daripada engkau. Dalam Islam diajarkan la yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'adhi mahramin. Tak boleh berdua-dua kecuali ada mahram. Bila ada orang berdua tak ada mahram, maka yang ketiga syaitan. Yang ketiga, yang kedua, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan bersolek-solek berpakai jahiliyah. Yang ketiga, pakaian tak boleh sempit, tak boleh jarang, mestilah kain yang longgar dan menutup aurat. Yang keempat, la tusafiranna mura'atun, tak boleh musafir kecuali dengan mahram. Yang kelima, hendaklah menundukkan pandangan, waddul basar. Yang keenam, bersuara jangan sampai membangkitkan hawa nafsu. Oleh sebab itu perempuan tak boleh bersuara merayu-rayu, kerana akan yatma'alladzi fi qalbihi marad. La taqda'na bil qaul. Jangan perempuan bersuara lemah gemulai, kerana akan membangkitkan syahwat. Nah, jadi bicara saja seperti biasa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Di mana? Saya sedang. Ya, di mana? Sana. Di Kedah. Nah, sekarang ini kita ada FB, ada WhatsApp, ada Instagram. Orang boleh berkomunikasi, bertukar pikiran, dan akhirnya terjerumus. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita diselamatkan daripada alat media dajjal yang boleh merosakkan kita, dan tazkirah kita subuh ini menjadi iktibar pelajaran buat kita bersama. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna na'udzubika min azabil qabr. Selamatkan kami dari azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Selamatkan kami dari fitnah hidup dan mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Selamatkan dari fitnah dajjal ya Allah. Ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membalikkan hati, tsabbit qulubana, kokohkan hati kami ala dinik wa ala ta'atik, dalam agamamu dan dalam ketaatan kepadamu ya Allah. Allahumma ja'alna minal mutahabbina bijalalik. Jadikan kami orang-orang yang berkasih sayang kerana engkau. Azillana tahta zillik. Lindungi, naungi kami di bawah naungan singgasana arasmu. Yauma la zilla illa zilluk. Hari itu tak ada naungan kecuali naungan engkau ya Allah. Allahumma sallimna wa sallimil muslimin. Selamatkan kami dan selamatkan saudara kami orang-orang Islam. Wasallim dinana, selamatkan akidah kami dalam ahli sunnah wal jamaah. Wasallim ajsadana, selamatkan badan kami dari segala malapetaka penyakit. Wasallim biladana, selamatkan negeri Bilkhas, negeri Kedah, supaya tetap dalam keadaan aman dan selamat ya Allah. Allahumma ja'al jama'ana hadza jam'an marhuma. Satukan kami dalam keadaan yang baik. Waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Perpisahan kami selepas program ini dalam keadaan selamat dari segala perbuatan maksiat. Allah maftah lana abwabal khair wa abwabal ni'mah wa abwabal barakah. Bukakan pada kami pintu-pintu nikmat, pintu-pintu kebaikan, dan pintu-pintu barakah. Allahumma ja'al abna'ana wa banatina minal ulama al-ajilla. Jadikan anak-anak keturunan kami menjadi para alim ulama yang mulia. Minal
huffaz wal hafizat, menjadi para penghafaz Al-Quran. Minal mujahidina fi sabilik bi amwalihim wa anfusihim, mereka akan berjuang menolong agamamu dengan harta dan nyawa mereka. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina, jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami sampai, yang keluar dari mulut kami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Duduk kejap, kita masih ada program.